Bi seyan serrî yo hezaran ziwanê ma yo sey ma binê destê dişmenî de yo. Çiqas mêrxas û egît o meydanê cengî de, ne şimşîr û mertal, ne top û tifing. Bi goreyê mi, çîyo ke nasnameyê miletî dîyar keno, bellî keno, înan ra belkî o tewr verên bêguman ziwan o. Yanî her milet, ma vajîm, bi ziwanê xo esto. Yanî o bi ê ziwanê xo miletanê bînan ra cîya beno. Yanî xora sek çîmentoyê nasname yo yanî. Eke ziwan nêbo, manaya miletî, manaya netewê çi bena wext? Tirkîya, ronayîşê Komara Tirkîya ra dima hetanî ewro qedexeyê kurdkî her çiqas nê serranê peyênan de tayê sist bîyo zî, hema zî nêke têna kurdkî rê, helbet ziwananê bînanê yê eqalîyetanê Tirkîye zî ameyê qedexekerdiş. Yanî no ne hetê huqûqî ra, ne hetê musulmantîye ra, ne ma vajîme edaletê biratî, way û biratî ra çîyêko raşt nîyo, adil zî nîyo. Armancê dewlete na ya ke dewlet verê verkan na polîtîka, wexto ke 23 de dewlete ronîya, badê Peymana Lozanî, a roj ra heta ewro bi hawayo sîstematîk na polîtîka ramena. Ma ganî naye bizanê. Yanî na polîtîkaya asîmîlasyonî bi şeklê nîzamî û bi dîsîplîn êna ramitene. Ewro her çiqas ma vajê îşte Yewîya Ewropa ya filan bêvan nê çîyan, tesîrê nê çîyan ra biney kerda sist zî, a polîtîka, ma vajîme o îrade hema zî muteber o, tehemulê ziwananê bînan, verê verkan tabî kurdkî, nêwazenê, yanî nêwazenê, çunke wazenê ke kurdî asîmîle bibê yanî. Teşmîlê tirkan bibê. Ziwanê xo de nêşkenê perwerde bivînê. Yanî no esas kesanê ke na polîtîka tetbîq kenê, înan rê rûreşîya zaf zaf pîl a ke ez vana qey dinya de emsalê na polîtîka çin bo yanî. Eşkena verê naye vajî, yanî hende tedayê, hende teda, hende qedexe, hende, ma vajîme zor û zordestî, eke yewna miletî ser o bibîne, kurdan ra weter, doter xirab bîne. Hanî no nê ke ez vana normal o halê ma. A mana de nê. Yanî senî ke vato ya mamoste Cegerxwînî. Yanî hende o zê ma bîyo maruzê şerî mendo, cengî mendo. Nika na mesela de ma va ya qarşî, yanî hemverê ma de yew sîstem esto. Sîstemê dewlete. Yanî bi her warê cuyê dewlete polîtîkaya asîmîlasyonî û tek ziwanî ke o zî tirkî yo ma zanê, Tirkîya. Na polîtîka ramena û kurdkî biwazo nêwazê, ma biwazê nêwazê, kurdkî bena dezawantajin. Yanî çi kurmancî, çi zazakî, kirmanckî. Yanî xora no statü zerar dano aye. Yanî çunke eynî şertan de nîya yanî Tirkî de. Her warê heyatî de ma vînenê ke Tirkî esta. Televîzyonî, bi seyan televîzyonî tirkan est. Pêro tirkî. Mesela bala xo bidin, serranî 60 de, ma vajîm 50 de, 70 de asîmîlasyon hende xirab, hende zaf ma ser o tesîr nêkerdinî. Feqet nê serranê peynan de, ma vajîm 20 serran peynan de zaf zaf. Çirê? Çunke Televîzyonî estê, ma vajî înternet esto, pêro tirkî. Û tabî kî no, na polîtîkaya negatîfe û zordeste tesîrê çî kena? Tesîrê şuûrê miletî ma zî kena. Verê verkan bawerîya xo bi ziwanê xo şikîna. Mesela, ma ke bewnê, tayê kesê ma psîkolojîk, yanî no yew çîyo îlmî yo, zanistî yo. Yanî ziwano ke înkar bibo, ma vajîme, şertanê perwerdeyî ra, tîcaretî ra mehrûm bimano, qiseykerdoxê ê ziwanan de tayê reaksîyonî hasil benê, vejînê orte. Înan ra yew zî şikîyayîşê bawerîya xo bi ziwanê xo ya. Mesela, verê verkan çîyo xeternak no yo, yanî bawerîya şarê ma bi ziwanê xo şikîya. Çi rê? Çunke qesey nêbeno, ma vajî yew statuyê xo çin o, no yew tesîr o. O çîyo ke to va, o zî otoasîmîlasyon. Sey otoasîmîlasyon name beno. Êdî dewlet îcab nêkena, yanî polîtîka. Kurdî bi xo, xo bi xo otoasîmîlasyon tetbîq kenê. Esas problemo tewr pîl zî no yo. Ganî kurdî ziwanê xo qisey bikirê, verê verkan qisey bikirê. Nika mesela bi serran o yanî. UNESCO vanê, nêzo îşte tirkî vanê yok olmaya yüz tutmuş. O zî yew çîyo ecêb yanî. Ya yok olmaya yüz tutmuş çi yo? Nika na qalaycitî nîya ke ma vajî yok olmaya. Bu yok olmaya yüz yüze bırakılmış. Hatta wazena, dewlet wazena çin bo yanî. No ziwan mîyan ra wedarîyo yanî. Xulasa, yanî ma ganî bi vatiş, bi diskurî ney, bi pratîkê xo qe nêbo keyanê xo de, domananê xo reyde, qeçekanê xo, gedeyanê xo reyde bi înat bi kurdkî, kurmancî, kurmanckî, zazayî, kirmancî, kirmanckî qalî bikirî û heta ke mumkin o bimusnê, bander bikirî domanê xo. Çunke eke yew ziwan, domanî ê ziwanî qesî nêkerê, ameyeyê ê ziwanî binê tehlîke de yo yanî. Yanî nika ewro ya qedexe yo, ma vajî heqê ma yê perwerde çin o, ê ma se kerê? Ma keyê xo de ronişî yanî heta ke o wextan. Qe nêbo ma zî, yanî to dî vanê pansuman, aspîrîn, yanî bi no şekil zî bibo faydeyê xo. Qe nêbo ma zî çi bikerê yanî. Nika seke to zî va, yew wasita yan zî ma vajî derfeto muhîm o, warê sosyal medya, medyaya sosyale û televîzyonê medyaya dîjîtale yew firsendo ke ma eşkenê ci ra îstîfade bikerîme. Yanî na mana de mesela, ez namê xo ser o mesela, heta ke mi ra yeno, ez gorê xo mesela tayê xebatan kena. Û mi va ya gama bîne her kes ganî xo ser o mesulîyet bivîno û fedakarane nêzdîyê xebatanê zazakî bibo. Îşte lazim o ganî ma warê medyaya sosyale de zî ca bigîrî. Nimûne ez yew çî vajî. Yanî yew merdim qet çîyî nêşkeno bikero. Wa bi fekê xo, şîveya mintiqa xo bo, problem nîyo. Ge-ge bi ziwanê xo yê dayîke, ma vajî Twitter ra ya Instagram ra, Facebook ra yew cumle, yew heboke bile binuso, no yew çîyo musbet o, pozîtîf o û no miletê ma ser o tesîro zaf yan şenik, tay, yew tesîrê her reftarî esto yanî na mana de. Ma ganî ci ra îstîfade bikîme, heta ke ma ra yeno ma bîlhasa wendiş û nuştişê, musnayîşê wendiş û nuştişê kirmanckî de nê îmkanî ra îstîfade bikirîme, ma aktîvîteyanê edebîyatî bikîme, ma kursanê ziwanî bikîme. Ya çi êno aqilê to yanî, xulasa ez derg nêkerî, feqet na noqta girîng a yanî, seke to va. Ê ke ma vajê îstîqamet danê polîtîkaya kurdan, ê ke ma vajê dezgeh û sazgehanê çapemenîye yan zî ma vajê medya xebitnenê, çi Bakur, çi Başûr, çi haca, çi naca. Pêrune rê yew mesulîyeto muhîm no yo ke ca bidê kirmanckî. Yanî çunke na mesela suîstîmal bena yanî.